Былырыыҥҥыттан аан дойдуну ковид-19 бүрүүкүөҕүттэн бу тэрилтэлэргэ киириигэ нууччалыы эттэххэ входной фильтр диэн күүскэ ирдэнэр буолла. Оттон маныаха Ньурба улууһугар бу IT эйгэтигэр үлэлиир уолаттар бу курдук дьоҕус термометрия итиэннэ тэрилтэҕэ кэлбит киһи хаска кэлбитин барбытын хонтуруоллуур аппараат оҥордулар. Холуур оттон үлэһит кэллэҕинэ бу курдук карточканы аппараакка билгир. Оччотугар киниэхэ манна тутаммын билиҥҥи температурабын кээмэйдиибин итиэннэ манна илиибэр антисептик ыһыллар оннуттан тутатына бу холуора билиҥҥи кэмҥэ бу телеграм-каналга үлэһит хаска барбытын уонна хаска кэлбитин көрдөрөр. Оттон онно компьютерга бу киирбит киһи температурата хаһа хаска хайаабыт кэлбитэ барбыта барыта бу журналга тиһиллэн иһэр. Бу тэрили Ньурбатааҕы IT-куб педагога Марк Антонов уонна тэрилтэ салайааччытын солбуйааччы Яков Акимов оҥорон таһаардылар. Бу разработканы оҥорорго маҥнайгы идея хакатон кэмигэр кэлбит, онтон ыла толкуйга сылдьыбыт айыыларын чочуйан түөрт ый иһигэр оҥорон таһаардылар. Программа кодун суруйууну аппарат ис-тас оҥоһуутун барытын бэйэлэрэ оҥорбуттар. Бу аппараттарын вирус-топ диэн тыллары холбоон вирс диэн ааттаабыттар. Нормальная температура тела. Бастакы уочарат скут курдук үлэлиир. Кэлбиттэрин барбыттарын базаҕа киллэрэр уонна телеграм-каналга ыытан сөп. Киирдилэр таҕыстылар диэн. Бары уникальный идентификатордаах буолаллар. Уонна ол идентификаторынан булан кини быһаарар буолар ким кэлбитин. Ну, пограничная кыра. Ол өссө кыра буоларыгар биһиги дальше үлэлии сылдьабыт. Алгоритм толкуйдаабыппыт. Ону өссө тупсаран отой точно ыгар таһараатыбыт. Билигин буола турар балаһыанньаны учуоттаатахха, бу саҥа айыы олоххо бигэтик киирэр кэскиллээх. Тэрилтэҕэ киирээччи температуратын кээмэйдээн, илиитин антисептигынан ыраастааһынынан эрэ муҥурдаммакка, ким хаска кэлбитин, барбытын кытары хонтуруоллуур кыахтаах. Билигин аппараат үлэлээн IT-куб дьиэтигэр кэтээн көрүүтүн бара сылдьар. Бу тестирование үчүгдүк бара турар диэн бэлиэтиэххэ наада. Бары хас сырдык эллэхпитинэ туһанабыт. Киэһэ барарбытыгар эмиэ бэрэбиэркэлээн көрөбүт, барыта үчүгэй. Үлэлээбитэ нэдиэлэ буолла. Санкт-Петербургтарга үлэлэһэ сылдьабыт. Билигин аны онтукабытыгар тэрилтэтэ тэрийэн эрэбит ол сертификат ыларбытыгар, потому что муниципальнай тэрилтэннэн киһи сатаан ылбат эбит ону. Уолаттар билигин сертификацияларын ааһан вирст аппарааттарын хамаҕатык оҥорон таһаарарга бэлэмнэнэллэр. Барыта сатаннар эрэ Ньурба улууһун уһуйааннарыгар итиэннэ оскуолаларыгар туруортаан саҕалыахтара. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.